Kardom donatum nalitum thumbnail kelang pen pusita me chinipo pinikupi alam si litum chethanjima langsu kang thulong alam tai litum masapsu chethan lona la pen APHLC asong kedam tang emisia candidate Ruby Singh Ronghang kacheu labang solam lai litum chethan lona tang de litum alom so chethan ponang langsu kang thulong men si langnang thidut kijui ke langadim andami inglum edlo gari taming lum lo la pen munit phanda ke pon la son dolo tame apran ke dam delang bon non mat ke arjulong lela la si non ma thadam lo plote non ke phang ok pik ke jui dam phan se ning ke hang anutin da sita isi ga chere ke nang so jui dam ji plote hor jun je det siki me hor ki jun pen gari ka chingkoi ta me arjulong ulo la pen lang sun la lang roi long ki jui dam la tum men lang nang the dutiti la puson du kok heti daga lomle kinang tum kiju lomle arve jangji pusita hu ka prekna thu laso langroi ding pigi hapuna thu jangpo haso lang ke wang hut puri lok titi lasi lang long ke li tum chirep dong nang athaiwe lasi kiju ke lang tum han kacheri ke nang sot lang tha sapso Open nang ma Oh la bang ơi mangelitum ka prekle chethan lonang kedam tang APHLC song along kachipaduk nai pule litum pudetame alang li Ruby Singh Ronghang nona bangke kachi ulo APHLC song long pen bangke alang li kedam tang APHLC long pen chepati dunlang sita halaso drem ho la pen non la MLA election hudana me alang li cherap dunlang sita nona bangke kat alang li kachi ulo la pen alang li kupia posi kachi ulo ne la pen kupi pitong alang li kamatha pen mate radatum kamatha pen alang li phan kapachi ulo ne alang li angton pen alam si pherang ke long chethan lab lo nanglitum kelang le pajuding thornon angton pen alam chinipo APHLC kacheu ke nili jung ning ke hang pen kacheu kali rat se kacheu lo APHLC long pen kache rat atu maning ki oi halaso nili takang jinso e sepini nili menas dame APHLC asong long cheu nang ko ati kopi pose cheu ma bo tante APHLC asong ban ke kadu we kar benglo ala kachini do penana por ho raba tu maning ki thepik lo ele tum ekdam long ji APHLC tum omantu ne dharna ke do sit and demonstration ke do halaso collection box do ani adap 11 baji pen laso donation box bi kok lo tangte cartoon pen ji ke hodi lab ji kok lo tangte ani kangsam 3 bajian lo tangte halaso donation box plain pamati people lo tangte rat tu anin nang ka chithi je laso party rat apan claim big ji claim ti pa meji ko anin na je thia jokse ti hala an ke claim de taben नील तुम लीडर से तुम मानतुने भारी प्रोग्राम की दी दो हाला सुर नील तुम आलोंग पेन तंका दो बेस तमे रात तुमका दो दे लागे पिदो को तंते रात अनिंगा चिथे सितमे लासो अनिंगा चिथे रात तुम पिनी अमेक्री के जंगा बांके नील का चिंगिन सुनी पिबो से चिंगिन सुनी मा बुलो तंते रात तुम को आना निंग के चिथे bang trong dak cho me jangre han tu jo lo han tu jo so ta tum sitam me poisa nang chi rungu nang chi tu tapi ni la so party tu ko people ding hatta ini kache tonte social media long kai ke kache bhong ha social media long un an lam che pangjar ko ke claim la pedang bong song hijan ali da sang bong ha da che tong rom tang te kache mar ko da delung ko tang ni ko pulo de kum ram ni pe tasi nilipu dai bangke democratic ader ke democracy aja kong long wek nei rodang le nono bang ke democracy a democracy ateng kali dalo APHLC ke democracy cari theke dalo discipline awi dalo rodang le mo haidat rodang le kosong rat ne cari ke non party aneng ke cari theke rodang le mo det ke cari kosong mati lage chichola ko lage laso posipini ni lile ka chi o kali do ra ba tu se ni fan request lo ni fan se tuning ri lo je laso party lo nang reclaim dun nang yelo la pen nang reclaim dun stame ni tu menang kerap dun tek lo for that konsensia lo ala ta ni pham alam theke wan la pen ni pham ta nang kan jinso nang litame la so party lo
hem di cepat doi la ko nang kin so tu lai ka tu ko be sanpura ra ta me nili phan nang pulo la se nili phan kan bin so tu khala so nang ki pu ateng na si tangte nili raso party chi o te pe na ki ko tangte nili ko na lo ka dam ko athe nili tame ha pini politics a ken kam na chi yor dun pen ken nili tame ra lam chat do nili ra ta phan apha do chi do ji la so ateng na si pini rolling atum sta nili phan nang hang piglo messenger pen na ke text phone pen war telephone pen ai call je nang la dak che wo elo ko tang ke nang sum bi ko rolling along le nang do lo ta kwan ta nili phan nang hang sta mi pi posi nili ko te de ke ko pe alang ke ba ke nili rat amekri ni hala so party long rolling along ni mina ali kan dum bi ni rat amekri pa amoni aposi ni rar phan claim pi selang protang pe ni duk sung voice dame isiba ka platform along dam pe se ni rar phan claim pi nang ko matha se ni incident ta belo je normal karbiang long along opposition party do an ke bjp aphan ke pare ni ja ko ma de adhe ladak ke pare ni ja ko ma de lo ku ni ki pudam ke 20 years lo karbiang long ke opposition party elected members in Nuta Kaveke. Laso posit dak karbiang long along opposition political party to an phage ning chitri mo jalu. Ati sok tulira mo nga ke indisi ta peke. Laso posit ni last ing siring chap dam lo. Ake ai okhelo goya long tam lo tangte. Halaso asong along pen cherap du lo tangte dak karbiang long lo sitami person lo BJP apan Cedan du munji puke mata pe segini ni okhelo goya long pate boglo lakin alang le tum nili phan respond to mekalo lapen patumi ana bangke nili phan Guwahati lo nang hang se hadak all Assam district committee do an hang se nili phan tame April nang pache denglong lo je karbiang long kami kendi phan lapen kumani tum nili phan nang mata tai Robising ro hang president non Mandelo rajodor lo karbiang long lo alang li kwang se complain pon theko la puso nang matapay. Sabihin alang nilong pumarna lo ito. Kasi nilipuda mi bangke pukuri alang ke ipong wat ke plane kali. Ibubuni ng klobo man si pukuri alang ke plane. Kasi nung nilitung kedamtang rasot chiko tarik diyan is kami nilitung bang ko ra po. Nilitung po dag join lang. Sabihin non kami pininilitung constituency ke thong alidar satu lalu munit ke joy kami saja. Rada phan jo thamun jo convince un alidar saja. Kaso posi ni tum ning jete karbiang long arab pinta ko option avdalu BJP heno gustame ko ma phano ka cherap tum ko. Ate non APSRC liputa ka chepom top anse faction la. Pini Congress lipu atum liputa anni bang se ka chijorda tuliram lo hangalo. SDC tu manggil ke MLA ucil lagi jut koklo inur bahan ni lagi tangke nono bangke ek matro ke Raijor do aphan se nang cholang thong ko ma pusin the district committee nanti lo sengi district committee bangke non Sunday ar ni sini tu artu pa play bo la pen ka vela ade mangke din tu weekend bi bo la pen din tu baso non la Sunday ni kache back am kaso ati matu mangke ni tu angdi siklem pon rapet ko karbiang long kache tak ni pa lahano lasi dilipidi APSRC pen kache o pon alam theke lahano nang tu ba do edan chini lo nili 2019 pen 2026 an ke APSRC long dun kache song ko amena long dun lo la pen khala so kache song amena lo chunji mene pu ta chun edel election kere ma ba ke rat aning we la pen ni ta ni sidame election ke rem chot takalina leader sanggong kaike mat kache bhong kaike mat social media long kache teng kheng lapen kache tur kache sak halaso alaso affection laso atumon langno nang kita pedopong ko sepini rat